Таас Үрэх нэһилиэгин олохтоох балыыһатын үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Балыыһабытын Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, үтүөлээх үлэһитэ Мария Егоровна Кириллина салайар уонна быһа ыйытыыларбар киирэбин. Бу балыыһа олохтоох балыыһабытыгар төһө киһи, хас киһи үлэлиирий? Биһиги бу балыыһаҕа коллектив биэс буолан үлэлиибит. Биир фельдшер, акушерка, медсестра, уоппар уонна дьиэ дьиэни хомуйар үлэһиттээхпит. Техническэй Техническэй үлэһиттээхпит. Биһи балыыһабытыгар билигин эппитим курдук үлэлии сылдьар үлэһиттэр бары тустаах үлэбитигэр сөптөөх үлэлииргэ көҥүл, аныгылыы эттэххэ сертификат соответствия Должности диэни бары барабыт, барыбытыгар ол баар. Сиэстэрэҕэ баар, фельдшергэ баар, акушеркаҕа баар. Ону итини этэн тураммын биэ инники үлэтигэр өссө көмөлөөх буоллун диэн ити биһи лабораториябыт хабыллыбыта сүрдээх куһаҕан. Итини хайда эрэ депутаттар ийэн туруорсан инники өттүгэр өссө хайдах эрэ штат аһыллан биһи баччыраах уҥуһатта көстөх эргэ олорор бөһүөлэк лабораториялаах буолуохпутугар баҕарабыт. Урут ити сөптөөх үлэһит суох буолан уурайан хаалан бириэмэтигэр кыайан тутуспаккабыт ити штаты харбыйтаран кэбиспиппит. Уонна биһи оҕолорго профилактическай прививканы барытын оҥоробут, улахан дьоннорго оҥоробут. Туох дифтерия, ити дизентерия баар оҕолор плановай профпрививкаларын барытын оҥоробут быт сырыытыгар тиийэ. Ону этэн тураммын, быйыл биһи профилактическай бу күһүҥҥү грипп туоҕугар хеттонтон тахса бырыһыан улахан дьону, оҕону прививкалаан олоробут, но тэрилтэлэртэн мин көрдөһүөм этэ, бу күһүҥҥү, сааскы ити простуднай ыарыылартан вакцина көмүскүүрүн быһыытынан гриппол прививкатыгар ыҥыра сылдьабыт бу сентябрь ыйтан, ону кэлэн ыларгытыгар ылыахтара диэн эрэлбин биллэрэбин. Итини баҕар эмэтэ ону оскуола үлэһиттэрэ, оҕо тэрилтэтин детсад үлэһиттэрэ почти бары прививкалаах олороллор, ити атын тэрилтэлэргэ ыҥырыыбын этэбин. Уонна хроническай ыарыылаах дьоннор ылаллара наадалаах ити прививкалары. Онно оскуола оҕотугар барытыгар биһиги ити Совигрипп, Ультрикс диэн прививканы оҥорон олоробут. Ити курдук. Онтон ити холобура тэрилтэтэ суох били диэбит курдук оҕолор бааллар дии кыракый оҕолор неорганизованныйдар. Олорго эмиэ прививка холобура көрүллэр. Көрүллэр да. Биһи неорганизованнай оҕо диэн олох хааһынан эрэ кыра оҕолор олороллор, потому что биһи детсадпыт миэстэлээх. Ону били оҕото сылдьыбат, оҕо миэстэтэ суох буолан сылдьыбат диэн оҕо суох. Оҕо бары хабыллан олорор. Ону ити биирдээх, биирин хаҥа арыычча ааспыт оҕолор бары вакцинациянан хабыллаллар. Итинник. Ону кырдьаҕастарбыт биһи примергэ этиэхпин сөп биһи 90 саастаах ыарыһахтарбыт, ото килийиэннэрбит кытта вакцинацияланнылар. Онон прививкалартан куттанар сатаммат. Анастасия Павловна ким бастаан кэлэн ылбыта олох бэйэтэ туруорсан мин ылаайылааччыбын диэн. Онон ылар дьоннор ылаллар, эрэнэр дьоннор эрэнэллэр. Ону итинник к слову этиэххэ наада. Бөһүөлэк элбэх киһитэ вакцинациялаах буоллаҕына, бу бөһүөлэккэ холобур ол ыарыы кэлимиэн сөп. Кэллэҕинэ даҕаны иммунитеттаах дьоннор ыалдьыбаттар. Онон ити өттүнэн итини мэлдьилэр дьоннор бары бэркэ билэллэр. Ону противопоказаниялар, конечно, бааллар. Ону ким даҕаны кимиэхэ да өрөлөһөн оҥорбот, барыта сөптөөх миэрэннэн тутуһан профилактиканы оҥоробут. Ити курдук. Сүнньүнэн оттон ыарыһахтары көрөр эмтиир томтуур буоллаххытчы. Онтон ыарахан ыарыһахтары холобура хайдах гынан ити оройуоҥҥа ыытар буоллаххытчы. Ити сүнньүнэн күн аайы прием ыарыһах дьоннорго прием оҥоробут. Билигин хомойуох иһин фельдшербит декретнэй отпускаҕа олорор, онон фельдшерэ суохпут. Ону билиҥҥи бириэмэ мин акушерка бэйэм үлэлии сылдьабын. Ону күннээҕи оттон приемҥа ыарыһах кэлиитэ элбэх, тумуу да баар буолар. Уонна үксүн профилактика үлэтигэр тохтуһатыбыт. Оҕолор, улахан дьоннор оттон ыалдьыылара ханна баарар буоларын курдук баар. Биһи нэһилиэнньэҕэ билигин оҕобут ахсаана урукку холоотоххо аҕыйах, 126 оҕолоохпут, 5 догоду оҕолоохпут билиҥҥи туругунан, оскуола 84 үөрэнээччи, детсадка 30-тан тахса оҕо сылдьар. Ити оҕолор бары биһиэхэ профилактическай прививканнан, приемунан, кэтээн көрүүннэн барытынан дьарыктанабыт. А так ыараханнык ыалдьыы, дэҥ-оһол, үлэҕэ дэҥ-оһол таҕыстаҕына түргэн көмөнү биир оҥоро сатыыбыт. Бэйэбит ускуорай массыыналаахпыт. Кыаллар буоллаҕына итинэн илдьэбит. Уол мөлтөх түбэлтэтигэр оройуонтан көмө көрдүүбүт. Оройуон скорай помощь массыыната кэлэр. Ол кыайан кэлбэтэҕинэ бэйэбит олохтоох администрациябыт көмө буолар массыынатынан. Ону үксүтүн оттон били киһини түргэнник сөптөөх көмөҕө тириэрдэргэ кыһаллабыт. Онтон бу нэһилиэккэ төһө элбэх киһи диспансернай учуокка турарый? Оттон туох көрдөрөрүнэн, олохпут көрдөрөрүнэн биһиэхэ сүрэх-тымыр ыарыылаах дьоннор элбэхтэр. Наһаа элбэх киһи Ахсаанынан 16-17 киһи сахарнай диабетка второй тип диэҥҥэ тураллар. Арааһа ити аһылыкпыт олоҕун эйгэтэ буолуон сөп. Билигин үксэ киһи бары били маҕаһыынтан аныгы продуктанан аһыыллар, хаакаар ордук элбэх белоктаах аһылык ити охсуу буолбут буолуон сөп. Оҕоҕо сахарнай диабет уоҕун суох эрээри улахан дьоҥҥо эдэр өттүттэн наһаа элбээтэ. Давление элбэх, инсульт ыарыылар бааллар. Онтон бу эминэн-томунан хааччыллыы хайдаҕый? Эминэн-томунан хааччыллыыбыт диэн бу балыыһаҕа бастакы суһал көмө эмтэрэ бары бааллар. А так аптечнай киоска тутабыт, ол онно наадалаах эмтэри аҕалабыт. Оҕолор улахан дьоннор оттон туһааннаах эмтэринэн тутталлар. А так бу санкция буолуоҕуттан Омук сириттэн киирэр эмтэр буохтара дьоннорго били үөрэнэн хаалбыт буолан ол күчүмэҕэйдэри үөскэтэр, а так аналог эмтэринэн туһаналлар. Онтон бу дьэ үлэлиир дьиэбит, уоппут эргэтэ, тымныыта киһини олох сүргэтин көтөхпөт. Манна хайдаҕый бу ремоҥҥут хайдах ыытыллыан сөбүй? Инникитин капитальнай ремонт игин оҥоһуллар былааннаах дуо? Биһиги балыыһабыт дьиҥинэн 2 000 сыллаах үлэҕэ киирбит балыыһа. Бары билэргэ курдук Веста тутар компания туппута. Но дьиэбит хара маҥнай тутуллуоҕуттан тымныы сиринэн, истиэнэтинэн тымныйар. 2007 сыллаахха частичный ремонт буола сылдьыбыта. Ититэр үлэҕэ диэн муостатын көтүрэн көрүү, истиэнэтин сорох сирдэринэн көтүтэн көрөн баран, ол кыаллыбатаҕа кыайан үбэ-харчыта элбэх көрүллүбэтэҕэ. Ону бу сүүрбэ сылга былааннаммыт капитальный ремоммут күн баччааҥҥа дылы буола илик. Бу билигин өссө үп-харчы тиийбэтинэн диэн аны 24 сылга көһөрүлүннэ. Ону дьиэбит кыһыҥҥы бириэмэҕэ тымныы кэмҥэ аһара тымныйар. Но иһин биир үлэлиибит курдук үлэлии олоробут. А так аны сайын буоллаҕына бу сайыҥҥы өттүгэр сарайыттан ардах тэстэр. Үс кабинекка хаста төгүл маннык түһэн олохтоох ЖКХ-ҕа көмө көрдөөн былырыын устара ньайдаһа сатаабыт да эмиэ кыаллыбат. Ити курдук олоробут. Уопсайынан таас үрэххэ бу балыыһа уруккаттан баар буоллаа дии. Былыр хаһыс сылларга этиттэриллибитэ эбитэ Вот эти, к слову эттэххэ, баар тэрилтэ оттон бары баарын тухары балыыһа эмиэ баар. Урут кырдьаҕастар этэллэринэн манна 1938 сыллаах өссө балыыһа баар эбит. Мухтуйаттан кэлэн нуучча пиэлсэр үлэлээбитэ диэн кырдьаҕастар этэллэр этэ. Биир хайда эрэ билэми тэрилтэлэр юбилейдыылларын иһин онно сиэттэрэн маннык мэлдьи күммүтүн-дьылбытын хаһан тэриллибитин хомуйа сатааппыт. Ону архивынан через архив эрэ булуохха наада диэн этэ. Ону оннук кыайан булбакка билиҥҥиэхэ дылы оннук олоробут. А так 1938 сыллаахха ити билигин банно-прачечнай тутуллуу тиһигэр балыыһа баар эбит. Бары өйдүүллэр. Биэлсэр баар эбит. Онтон ити сылы тутуһан Отоҕун тутуһуохпутун сөп ол этэ, но Мирный архив диэн 38 сылы биэрбэт эбит. Ол ол хаҕанна холобур Мухтуйаттан ол аты ити Ленскэйтэн көрдүөххэ баара эбитэ дуу. Дьэ оннук булбатахпыт. Онтон бу дьэ балыыһабыт төһө даҕаны эргэ тымныы буоллар, саҥа оборудованиелар эмиэ иһин кэлэ тураллар уонна бу хааччыллыыбыт хайдаҕай саҥа оборудованиеларынан? Биир балыыһабыт 2000 сыллаахха үлэҕэ киирэригэр Михаил Георгиевич Романенко диэн главный врачтаах кини сүүрэн-көтөн бу балыыһа тутулларыгар сүрдээх улахан көмөтүн оҥорбута. Ол курдук кини бэйэтэ стоматолог идэлээх буолан, биһиэхэ ол оччоҕо даже стоматологическай установка туруоруллубута. Ол бу күннэргэ дылы оттон морально-материально устарел, ону быйыл эмэ хаҥардыахтаахтар. Бу Тюнгды тэрилтэ олохтоох администрация, куорат администрацията холбоон, бии балыыһабытыгар быйыл сүҥкэн көмөнү оҥордулар. Ол курдук көрүдүөргүтү көрөргө курдук олорор скамейкалар, улахан аныгы сейфа кэллэ, 2М вакцина туруорарбытыгар температурнай режимэ көстөһүллэр дьиҥнээх туох медицинскэй холодильниктар кэллилэр. Өссө туох кэллэ, сухожаровой шкаф кэллэ, стерилизация оҥорорго. Оҕолорго бу көстөрүн курдук үчүгэй баайы остуол кэллэ, саҥа туумбалар кэллилэр. Өссө компьютер күүтэн олоробут. Итиннэ өссө стоматологическая установка кэлиэхтээх. Онон эрэлбит улахан, оснащение Үчүгэй тупсар, баҕайы эбит дии. үчүгэй. Ити спонсорскай туһунан кэлэр Спонсорскай көмөннөн. Көмөннөн кэлэр буоллаа дии. Оттон улус администрацията, олохтоох администрация бары көмөлөөн тахсаннар ити Тюнгады тэрилтэлэр спонсорскай көмөлөрө. Онтон ити сааһын ити үчүгэй маннык быраастар кэлэн көрөллөр дии. Үчүгэй диспансеризация игин буолар. Итини буллаҕына үөһээҥҥи бу оттон доруобуйа харыстабылын ити саамай төһүү дьонноргут оттон тэрилтэҕит ыытар буолуо да оройуоннааҕы. Ити улуус оройуоннай балыыһатын туһунан ыллааҕы былааныгар киллэрэннэр биһиэхэ Быйыл бу хойутаан олоробут, оҕолор бригадалара кэлэ илик. Холобур, баар специалист барыта кэлэн оҕолор ыһылга биирдэ көрөр. Ону март ыйга эмиэ суол мөлтөөбүтэ, бу сентябрь ыйга кэлиэхтэрин эмиэ суолбут мөлтөх буолан өссө кэлэ иликтэр, но бу ноябрь ыйга каникул кэнниттэн кэлиэхтэрэ. А так улахан дьоннорго урут холобур ыһылга иккитэ, үстэ кэлэр эбит буоллахтарына, билигин аҕыйаата. Кабинет здоровья диэн кэлээччи. Ол онно невролог, терапевт быраастар кэлэллэр, окулист кэлэр, ону диспансеризация сиэринэн кэлэн барааччылар. Сылга биирдэ эбэһээтиннэ передвижной ити рентген установка кэлэр. Итиннэ биһи дьиэҕэ олорор куоракка кыайан барарбат дьоннорбутун түһэрэбит, подростоктары түһэрэбит. Даталар өһөп түбэһэр буоллаҕына декоративнай тэрилтэ үлэлиир үлэһиттэр түһэллэр. Үрдээх абыраллаах ити сылга биирдэ кэлэллэрэ. Ити наһаа үчүгэй дии. Ити Палая Андреевига кэлэллэр. Мамолог уонна ити диспансеризация уопсайынан быраастар кэлэллэр. Кэлэллэрэ үчүгэй баайы дии. Итини оттон өрүүтүн кыайан киһи барыта барбат, кэлбэт, суолбут даҕаны эмиэ хааччаҕа элбэх, инньэ гынан транспорпут даҕаны суох, инньэ бу олохтоох дьоҥҥо олус үчүгэй көмө буолар дии. Оттон Мария Егоровна бу бүтүүтүгэр оттон кэпсээнин иһин улахан барҕа махтал буоллун, үлэҕитигэр өссө ситиһиилээх буолун диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Көрсүөххэ диэри, аны эфиргэ дылы.